Үбэр Байгалай хизаарай арадуудай угсаата зүйн музейн дэбисхэртэ заншалта болоһон «Ёохорой һүни» гэһэн ехэ наадан үнгэрбэ. Тус фестивалиин хэмжээндэ болоһон нютагай ёохорнуудай мүрысөөн 15 бүлгэмүүдые суглуулаа. Мүнөө 18-дахи һүниин ёохороо хэжэ байнабди. Тиигээд юуниинь илгаатай бэ гэхэдэ, мүнөө энэ жэлдэ Алтарганатай тудаа гээшэб даа. Тиигээд Алтарганатай болоходоо манай нааданда олон ондоо Забайкальска крайһаа, Эрхүүһээ, Шэнэхээнһээ хуу ерэжэ өөрынгөө ёохороо харуулна. Тиигээд манай ёохоромнай үшөө баяжажа, үшөө дэлгэржэ, үргэнөөр боложо байһан шэнги. Тиимэл илгаатай. Иигээд хэлэхэдэ, энэмнай түрүүшынхиеэ улас хоорондын ёохорой һүни болоно гү? Тии, баһа Монголһоо Хитадһаа ерэхэдэнь улас хоорондын болоно бэшэ гү гэжэл би һананаб. А тэрэ жэлнүүдтэ гансал манай Орос гүрэнэй. Өөрөө тон эхинһээнь бии болоходоо, манай энэ республиканский гээд болоһон. Тиигээд республиканский гээд лэ манай эндэ байһан сугларһан коллективүүд бултаа сугларжа, ёохороо наададаг байгаа гээшэбди даа. Тиигээд мүнөө Монголһоо Хитад ерэхэдэнь баһал нээрээ улас хоорондын гэжэ нэрэдээ болоно бэшэ гү, тааржа байна. Эхилхэдээ иигээд лэ эхилһэн, өөрынгөө нютаг нютагһаа ерэжэ, өөрынгөө ёохороо һайхан гаргажа, харуулжа, мүрысөөндэ орожо, өөһэдөө өөһэдөө ямар хүн зон ёохортой бэшэ, тэрээгээр танилсажа эхилһэн байна. Тиимэ түүхэтэй 10 жэлэй саана, 18 жэлэй саана. 18 жэлэй саана эхилхэдэмнай баһа ёохор гээшэмнай тиимэ ехэ, тиимэ мэдээжэ юм бэшэ. Олоороо эндэ тэндэ тиижэ наадажа байгаа үгы, тэрэ нэгэ совет үедэ мартагдаад байгаа гээшэб даа. Тиигээд мүнөө болоходо уже 18 жэл болобо, 20 жэл боложо байна. Мүнөө болоходо залуушуулда хэлээ һадаашни ойлгохогүй. Хуу ёохорнай гээд наадаад лэ байжа байһан шэнги. Тиигээд үнэн дээрээ иижэ хүн зон олоороо ерэжэ, юумэ өөрынгөө мэдэжэ, буряад ёһо заншалтаяа танилсажа, шэнээр даа иимэ ёохор боложо байна гэжэ хаража боложо байһан. Тэрэл тон тиимэл удхатайл манай наадан лэ даа. А тиигээд танай зохёоһон, тэрэ бэшэһэн шэнэ ёохортнай тэрэ 18 жэлэй саана бэшэгдэһэн байгаа гү, энэ ёохорой һүнидэ гү? Үгы даа, шэнэ ёохортнай 2002 ондо бэшэгдэһэн. 23, 24 жэлэй саана бэшэгдэһэн. Тиигээд 24 жэлэй саана бэшэгдээд, һүниин ёохор түрүүшынхиеэ болоходонь баһа тэндэ уже байгаа. Тиигээшье хадаа өөрөө шэнэ ёохорто үнинэй, урданай бэшэгдэһэн гээшэб даа. Уже 24 жэлтэй тиимэ уже трек тэрэтнай. Ёохор бүхэниие хүндэтэ жюри, уригдаһан айлшад, мүн «Байгал» театрай гол зүжэгшэд сэгнэһэн байна. «Байгал» театр юундэ, энэ ёохорто орой юугээр, шүүгчээр байхадань орой маш ехээр баярлажа байна. Мүнөөдэр боложо байхадань бидэ 15 коллективнүүдые хараабди. За, тиихэдэнь коллектив юумэн соогоо хуу юунь болоходоо ямар гоё байна гээшэб, иигээд орой янза янза ёохорнуудай дуунуудые, хатар юунуудые хаража байхада гоё байна. Тиигээд иигээд мүнөөдэр болоходонь иигээд лэ юунэйнгээ томо ехэ орой олон уласай фестиваль Алтаргана байхадань орой гоё байна. Тиигээд бултуулаа хүнүүдээрээ уулзажа, найзануудаараа уулзажа, эндэ иимэ гоёхон орой ночь ёохор боложо байхадань орой баяр хүргэе. Тиигээд бүхы манай арад зондоо баяр хүргэжэ, иимэ орой гоё юумэндэ оролсожо байхада гоё байна. Манай буряад арад түмэнэй, монгол угсаатанай энэ һайхан дэмбэрэлтэ үдэрөөр, Алтарганын һайхан арад зоноймнай эгээл дуратай һайхан фестиваль иигэжэ энэ һайхан зунай сагта холо ойрогүй ерэжэ, бултандаа бидэн энэ үдэртөө баярлажа, мүнөөдэртөө «Ночь ёохор» гэжэ фестивальнай уже 18-дахияа удаа уже үнгэржэ байна гээшэ. Тиигээд бидэн жюриин гэшүүд байхадаа, би баһал энэ түрүүшынхиеэ жюриин гэшүүд энэ мүнөө жэлдэ боложо байнаб. Намһаа һорид түрүүн манай арадай артистка Сэдэб Владимировна байгша һэн. Тиигээд мүнөө харахада, юун гэхэб даа, ёохороо һайхан үргэжэ дэмжэжэ байһан залуушуул илангаяа тэрэнээ һайханаар мэдэжэ, тэрэ урданайхяар нэгэ бүхы ёохорые нэгэ дороо харуулжа, попри болгоогүй эхэнэр ехээр гэжэ һанагдана, минии һанал. Минии тиигэжэ харааб. Тиигээд Шэнэхээнэймнай Үбэр Монголой эхид ерээ, тэрэ ехэ һайхан намдар һайгшаа даа, тэрэ юунь нэгэ, за, ерэжэ, тэрэ холоһоо ерээнь болоо гэжэ хэлэе. Хубсаһа хундарынь гоёхон, тиигээд хатар бүжэгэ гоёхоноор яагаад дуугүйер, мин хатараа. Тэрэнь дахин ерэхэдээ дуугаа мэдэжэ, һайхан гүрээ харуулжа, хүл гараараа һайхан маягаа харуулжа, энэ Шэнэхээнэймнай буряадууд гаргажа даа, ерэг даа гэжэ хэлэхэ байнаб, минии һанамжа. Буряадууд одоо Шэнэхээн буряадайнгаа нэрьгэлгэ болоод өөрэмшэлгэ гэжэ хатараа харуулбабди энэ мүнөөдэр. Энэ һаа манай Шэнэхээнэй онсологтой хатар ёохор. Голынь һаа хүл, өөрэмшэлгэ гээд хомшоохо иимэ хүдэлгөөнтэй онсологтой. Шэнэхээн гэхэ һаа үндэ ёохор гэжэ байхагүй. Тиигээд нэрьгэлгэ болоод өөрэмшэлгэ гэжэ хоёр юумэн байха үндэ. Тиигээд манда мүнөө, мүнөөдэр энээнээ иигээд энэ һайхан нутаг Улаан-Үдэдэ энэ ёохоройнгоо юундэ. Баһа манда буряад гээшэбди даа. Тээ, баһа эндэһээ ошоһон буряадууд гээшэбди даа. Баһал өөһэдынгөө буряад бүжэгөө, баһа энэхэн ёохорой ехэ нааданда аяархан Шэнэхээнһээ бултаараа ерэжэ, та олондоо харуулжа байнабди. Тиигээд танай бүлгэм соо хэды хүнүүд оршодог бэ, хэд ерэдэг бэ, гансал залуушуул харахада? Манай бүлгэмдэ одоо бага бишыхан хүүгэд баһа байха, томо хүүгэд баһа байха. Тээ, иимэ хүүгэдүүд обоо байха. Олон байха. Бишыханууд, томонууд хуу байха. Али анханай хуу байха. Тээ. Тиигээд тэндэ бидэ хоёр тиигээд һайн бүжэглэдэгбди. Хатар ёохорто. Тиигээд наашаа ерэжэ бүжэглэжэ үзөөгүйбди. Тээ, мүнөө даа иигээд би зорижо хүүгэдүүдээ асаржа иигээд эндэ үзүүлжэ байнаб та олондоо. Гоёор һонирхохыетнай хүсэжэ байнаб. Тиигээд мүнөөдэр хадаа манар представили Оронгойнгоо ёохор, ехэнхинь Оронгойн татуур, Сэлэнгын татуур, Оронгойнгоо Оёорһоо гэжэ ёохорнуудаа представили. Юундэб гэхэдэ гү, тэрэ энэ ёохорые би хэлэдэгб, гээд хүниие дуудана гээшэ даа. Хэн, Цыпилма, ерэ наашаа, манатаяа ёохор хатарая. Ой, би хаана мэдэхэгүй гээшэб, би мартаа гээшэб гээд хэлэнэ. Би тиихэдэнь хэлэнэм, үгы даа, буряад хүнэйшни досоошни зүрхэн соо, сэдьхэл соо шэнгээтэй ха юм энэ ёохор гэнэм. Тем более энэ Оронгойн ёохор, юундэб гэхэдэ гү, манаршни зааханһаань томо болотороо ансамбльда ябаһан, энэ клубта ябаһан зон гээшэбди даа. Тиигээд манар иигээд сугтаа ерэхэдээ 167 хүн ерээбди мүнөөдэр. Хаана репетици, һуралсалаа хээбта, аяар 150 хүнүүд? Эгээ түрүүн эхилхэдээ, бидэн эхилхэдээ клуб соогоо эхилээбди, 20 хүн ерээд байгаа, үглөөдэрынь 40, 50, 60. Тиигээд һургуулиингаа газаа гараабди. Газаа репетици хээбди. Уже клуб соогоо багтахаа болёобди, клубайнгаа газаа багтахаа болёобди. Һургуулиинаймнай газаа бии тэрэ парковочное место, тэндээ ошожо хуу репетици хээбди. Аха. Тиигээд дуугаа дуулахабди, эгээ түрүүн хэды, долоон янзын ёохороо сугтан болгожо, яагаабди даа. Нэгэ ёохор болгоогообди. Мүнөө эб найрамдалай, хамтаралай ёохор хатарые гар гараа барисалдаад, мүр мүрөө түшэлсөөд, нэгэн жэгдэ, хүлөө нэгэ жэгдэ алхалаад, ёохор хатарые. Мүнөө пенсидэ гараһан, хүндэтэ амаралтадаа гараад, энэ залуушуулаа урданай ёохорто болон ёһо заншалда һургажа, нютаг дээрээ бидэ энэ ёохорой һүни гээшэдэ ерэжэ, Үбэр Байгалай, Агын буряадай эрхилдэг, Агын буряадуудай бүжэглэдэг ёохор гээшые харуулбалди даа. Агын буряадай ёохор халта Буряад Республикын арад зоной ёохорһоо халта нэгэ жаахан илгаатай байдаг. Юугээр илгаатай? Ушарынь юуб гэхэдэ, үгэниинь халта ондоохон байдаг. И аялганиинь ондоохон байдаг. Танай эгээл дуратай ёохортнай? Энэ эгээл, энэ хоёр бүлгэм энэ ёохор наадажа, хатаржа байна гээшэ. Түнхэнэйшэмнай эгээ Түнхэнэйнгээ урайнай ёохор хатаржа байна. Манай гэжэ хүдэлгөө юумэмнай маягынь ондоо байгаа ёстой. Тэрэ заха шогоор хэлэхэдэ, Түнхэнэй эгээ тиимэ сексуальный ёохор гээд хэлэгшэ юм даа өөр зон. Но манайшье эгээ илгаатай ёохормнай урайнай ёохор. Энэ ёохорой хүшэн угаа гоё. Ехэ тиимэ хүдэлгөөтэй, энергетик ехэ шангатай. Олоороо гээд хатархада бүри хүн досоонь онгодоор ан зангаар адли тиимэ болошоод ябажа байха. Намда ехээр намда Захаамин һайгшаг даа, аймаг. Аха. Тиигээд Түнхэн тоже гоё байгаа, но тиихэдэ тэрэ саанань нэгэ заахан юун болоогүй гэжэ минии һанаанда байна. Тиигээд за тиигэбэлшье Түнхэмнай ходо ерэжэ ехэ гоё юумэ харуулдаг. Тиигээд Яруунайхид тэрэ наһан, Эрхүүгэй тэрэ Осинский гээд эндэхи хүнүүд байгаа, наһатайшуул. Тэрэ ехэ тоже намда ехэ һайшааг даа. Наһатайшуулнай ерэжэ баһал тэрэ маягаа харуулха, тэрэ орой манда тэрэнь хэрэгтэй. Аха, залуушуул илангаяа тэрэмнай хаража, бидэн абана ха юм даа. Народный фольклорный ансамбльта «Ольхон» при РНЦТ, который базируется, 2010-дахи жэлһээ ябанам. Одоо 15 жэл болохо. Но тиигээд энэ үндэртөө, энэ һайхан, һайндэр, ночь ёохорто манай ансамбль ерэжэ, шадал соогоо хатараабди. Но бидэ һайн хатараабди гэжэ һананабди. Тиигээд в основном хүгшэд зон, аха, 70 гараһан, но залуушуул нэгэн хоёр ерэжэ байна. Тиигээд больше ещё юу хэлэхэ юм. Аха. Тиигээд Ольхоной буряадуудай ёохор юугээрээ илгаатайб, юуниинь ондооб? Ольхоной ёохор вообще тиимэ ритмично, шанга, и, ну, шанга хоолойтой, һайн хоолойтой. Но видите, тэрэ ёохор хатархадаа бидэ Ольхондо у нас природа такая, да, суровая, и поэтому народ такой суровый, поэтому вот так иигээд шангаар хатардаг. Айдуус агай, хатарыт, за. Тиигээд нэгэ иигээд лэ хаагаад абашаха, всё. За, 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 тэрэнээ. Добуун, добуун газарта. За. Добуун, добуун газарта. За, намайе хараад. Бэлэн гүт? За, эхилээ. Тиигээд мүнөө энэ ёохорто хоёр ансамбль асараабди. Нэгэниинь хүүгэдэй, жэшээтэ, «Сагаан дали» ансамбль, нүгөөдэнь арадай дуу хатарай «Санаг» ансамбль. Бидэ мүнөө энэ танай анхаралда Захааминай үндэһэн ёохор гэжэ гүйсэдхэжэ байнабди. Тиихэдэ тугаарай Асуу гээд гараа, тиихэдэ үшөө ямар юугээ гараа бэлэйб даа. Гурбан янзын ёохор хатараабди. Тиигээд аяар зуун хүнүүд ерэхэдээ яагаад тэрэ бэлдэлгээ хэнэбта, хаана хатарнабта тэрэ Санагта? Бидэ иигээд энэ Сагаалган, зунай найр юумэ үнгэргэхэдөө энэ ёохормнай алба байдаг. Тиигээд тэрэ Сагаалганда үхибүүдтэеэ, томошуултаяа хамта иигэжэ ёохороо хатарнабди лэ даа. Тиигээд мүнөө энэ үшөө олон хүн ерэхэ байгаад, энэ бензин юун гээд машинануудамнай, олон машина ерэжэ шадаагүй. Тиигээд үшөө хэлэжэ үгыт даа, Захааминай ёохор манай хори буряадуудһаа али юугээрээ илгаатайб, ямар тиимэ онсо юутэйб гээшэб? Энэ ехэ илгаа гэжэ юу байхаб даа, байхадаа манай ёохор Түнхэнһөө ерэһэн лэ байха ёһотой юм. Бидэ түүхээрээ болбол Түнхэнһөө буужа ерэһэн зон гээшэбди. Тиигээд бүхы ёохормнай Түнхэнтэй адли байха. Тиигээд тэндээ нэгэ заахан бага ондоошог байжа болохо. Тээ үнэн гээд гүйсэдхэхэдэ ехэ ондоо юумэн үгы юм лэ даа. Тиигээд таниие хэнтнай энэ ёохорто һургааб, тээбии таабайтнай али хэн, яагаад иигэжэ өөрын иимэ Түнхэнһөө ерэһэн ёохороо мүнөө тэрэ нютагаархидтаа харуулжа байнабта, һургажа байнабта? Энэ гээд манай Санагта 50-яад, 60-аад онсоо ехэ ёохороо хатардаг, тэрэ эгээ хатарха сагынь байгаа. Тиихэдэ тэрэ үеын минии эбии баабай хуу шадаха байдаг байгаа. Тиигээд тэндэһээ лэ энэ мүнөө болотор нэгэ бага хубинь үлөөд ябана гээшэл даа. Гараа баряад, ёохор эхилэе. Эгэтын Адаг һууримнай эхилнэбди, зэ гү? Зэ, зэ, эхилэгты. Манай ансамбльда гэр бүлөөрөө хүн ерэдэг. Мүнөө Доржиевтэн гэр бүлэ байна, Дамбаевтан, Мункоевтан гэр бүлэ, Цыденовтан гэр бүлөөрөө ерэнхэй. Тиимэһээ мүнөөдэрһөө эхилээд хэтын холбоо байгуулхамнай, шуһамнай ниилэжэ, суг хамта аша зайнаар мүндэлхэмнай болтогой. Түнхэн аймагай иимэ сборно коллектив ерээбди мүнөө «Ночь ёохорто». Тиигээд Түнхэнэй ёохорнууд гэхэдэ манай гурбан янзын ёохортойбди. Энэ мүнөө дуулажа байһаншни «Ябуу» гээд нэгэ ёохормнай. Энэ аялгынь гаргажа байна манай түнхэнэйшүүд. Тэрэнэй хоёрдохи ёохорынь «Осоо» хатараабди. Осоомнай тэрэнээс урагшаа хойшоо ябаад, «Осоавиахим» гээд тэрэнээс Совет Союзынгаа заахан үгэтэй. Тиигээд гурбадахимнай эгээ манай Түнхэнэй «Урайнай ёохор» гээд аялгатай. Тэрэл гурбан янзын гоё ёохорнуудтайбди манай Түнхэн. Бидэ мүнөө болоходоо одоо ёохортоо 108 хүн мүнөө байгаабди. Түнхэнһөө гарахадаа нэгэ зуугаад хүн ерээбди. Эндээ баһа манай иигэжэ нютагай зон ерэжэ хабаадалсаа баһа. Манай Түнхэнэй ёохор гэхэдэ юугээрээ илгаатайб, тэрэ хори буряадуудай ёохорһоо? Манай Түнхэнэй ёохор болоходоо өөрын нэгэ нугалаа юумэниинь, дуунайнь өөр. Заахан тиимэ хүндэшэг манератай, баһа урдаа байһан хүн гэнтэ гараад дуулажа шадахагүй. Энэ манай Түнхэнэй хаданууд шэнги тиимэ суурайниинь ондоогоор гарадаг хүнэй дотороо. Тэрэ энэ мүнөө дуулнабди даа. Аялгаар зосороо гээд хүндэгээр дээшээ гарадаг манай ёохорнууд. Долоон үнгын сэсэгые лэ дундахиин яажал таһалхаб даа. Дуулаад, зугаалаад ерэхэдэмни лэ, дуулахал дурамни лэ хүрэнэл даа. Энээнһээ гадна «Байгал» театрай зүжэгшэд һайхан тоглолто харуулжа, мүн лэ хэмжээ ябуулгада хабаадагшадтаяа үндэһэн ёохор хатараар дүй дүршэлөөрөө хубаалдаба. Түгэсхэлдэнь сугларһан айлшад заншалта ёһоор түүдэгэйнгөө гал тойрожо, асари ехэ ёохороо хатарба. Подшагнуть, посмотреть на соседа, подставить. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Молодцы! Ещё раз вместе попробуем скоординировать. Вместе с ногами и вместе с плечами. И припев, четвёртое движение, то же самое. Раз, два, правая нога, правая, левая, правая. И припев. Соседу не обижайтесь. Корпусом, корпусом вместе. Поём все вместе, припев. И первое движение. Раз, шагнул, два. Всё по новой, всё по новой. Корпусом активнее. Плечо к плечу. И второе движение. Һүниндөө бидэ бүхы, юун гэхэдэ, МЧС юумэ соо ябаад лэ, бэшэг бэшээд лэ, мүнөө һүниндөө юун, манай костёр галаа соогоод лэ, галаа тойроод лэ, ёохороо, гранд ёохороо хатархабди. Тайзан дээрэ гарахадаа хүн зон гээд олоороо ерэхэдэ, хатаржа байхада, залуушуул ерэхэдэ бүри гоё байна, нюдэндэ гоё байна. Тиигээд хүн зон буряад дэгэл хубсаһа үмдөөд ерэхэдэ, нюрдажа, харахада гоё байна. Тиигээд лэ хатаржа байхада хүн зоноо гээд олоороо нэгэ бүхэли томо круг, хэды мянган хүн болоод хатархада, тэрэ гээшэ эндэ юун гэхэб даа, шанга даа, шанга. Тиигээд хүн зомнай энэ өөрынгөө гээд түүхээ мэдэхэ ёһотой, тиигээд иимэ урданай манай ёохор хатар гээшэмнай мартагдаад байжа байгаа. Мүнөө хэл уже 18 жэл үнгэрөөд, ёохорнай бүхы найр болоходо, юбилей болоно гү даа, день рождения, түрэһэн үдэр болоно гү даа, али гү даа, түрэ наадан болоно гү даа, ёохороо хатардаг болоо. Тиигээд лэ һанаандамнай ехэ зохидхон гоё байна. Тиигээд тиигэжэ мэдэхэдээ, бүхы манай ёохордо хүн зон уже өөһэдөө хатардаг болонхой, үбэлдөөшье хатардагбди, нажартаашье хатардаг. Тиигээд залуушуул, эгээ гоё гээшэ, залуушуул ерэхэдээ, һонирхоод хатархада ехэ гоё байна. Ёохорой нааданда ерээд байхадаа ехэ би өөрөө баяртай байнаб. Ямар гоё гээшэб даа иигэжэ буряад арад зомнай өөһэдынгөө ёһо заншалаа мартаагүй, энэ урайнгаа ёохор дуунуудаа мартаагүй байхада зүрхэ сэдьхэлдэ ямар гоё гээшэб. Иигэжэ мүнөөдэр иигэжэ хуу булта буряад дэгэлээрээ, буряад гуталаараа, буряад малгайгаараа, буряад сэдьхэлтэй, буряад дуунуудаа дуулажа байхада ямар гоё гээшэб. Тиигээд лэ харин манай Түнхэнэй аймагаймнай иигэжэ бүлгэм ерэжэ, иимэ 100 гаран, 150-яад хүрэсэр хүн зон ерэжэ, иигэжэ Түнхэнэйнгөө урайнгаа ёохор дуулажа байхада зүрхэ сэдьхэл ехэ иигэжэ үндэр боложо байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Иигэжэ буряадайнгаа арадайнгаа дуунуудые сээжэлдэжэ, ёһын ёһоорнь сээжэлдэжэ, хүдэлгөө, движени юумэдээ хуу ёһын ёһоорнь сээжэлдэжэ дуулажа байхада ехэл зүб гэжэ һананаб. Манай иигэжэ Буряад уласаймнай урдаа хараха хүнүүд иигэжэ иимэ шиидхэбэри гаргажа, ёохорой һүни гэжэ шиидхэбэри гаргаад байһандаа ехэл би жэлһээ жэлдэ баярлажа байдаг бэлэйб. Юундэб гэхэдэ, ёохороо мэдэхэгүй хүн ёохор мэдэхэ дуратай болоно. Үгэнүүдээ сээжэлдэхэ, тиигээд лэ тэрэ хүдэлгөө юумэ сээжэлдэхэ, тиигээд лэ буряад лэ сэдьхэлтэй болоно гэжэ минии һанахада һанагдана. Нара зүб эрижэ байһан буряад һайхан ёохор наадамнай арад зондоо амгалан тайбанай ажаргалые утанаа асаржа байг лэ даа. Нэн түрүүн энэ наадандаа сугларжа, ёохороо наадаха гээшэмнай хүн зон сугларжа, өөһэд өөһэдөө уулзажа, танилсажа, ёһо заншалаа мартангүйгөөр һэргээжэ, тиимэл удхатай манай наадан. Тиигээд лэ таанадта ходо энэ дэлхэй дээрэ элүүр энхэ, буянтай, бурхантай, хододоол хүхюутэй, аха заханараа хүндэлжэ, залуушуулаа үргэжэ ябыт даа гэжэ үреэл тогтооё. Давайте в центр несколько волонтёров и наших артистов. Иигээд лэ хэдэн тээһээ сугларһан айлшад гар гараа хам барилсаад, хэзээдэшье, ямаршье ушарта һалашагүй, Алтаргандаал адли бүхэ дүхэриг болон хамтарба.